Tuh ada hewannya. Kenapa nih ya? Manjat dia ke atas sana. Serem banget. Kebetulan lagi berburu jamur. Nah, ini dia teman-teman. Ini jamur. Ini enak sekali. Ini rasanya melebihi daging sapi. Kalau dibandingkan dengan daging sapi, ini enak mana ya? Nanti kita coba ya teman-teman. Karena konon ceritanya ini enak sekali. Nah, ini di sekitar perkebunan kelapa sawit ya. Oh, itu ada penampakan. Nah, ini sekali dua nih. Pasti mantap begini. Tapi tempatnya lumayan serem ini. Karena kondisinya sudah sore. Karena dari pada nganggur aja ya, jadi berburu jamur. Karena udah sore ya, jadi suasananya agak serem nih. Ini tapunan ini perakarannya. Tuh ada hewannya. Kenapa nih ya? Manjat dia ke atas sana. Serem banget. Kenapa sore? Takutnya karena udah sore ya, nggak ada apa-apa ya. Kita mau pulang aja nih. Beneran tuh, suara apa itu? Baru dibilang ada suara aneh gitu. Mendingan balik aja dah. Ada sore ya, walaupun kalau sedikit nggak apa-apa lah. Nah, ada suara aneh. Ayo pulang kita. Ya, dapat sedikit ya teman-teman, nggak apa-apa lah ya. Bisa ngabis-ngabiskan. Ya, rezekinya segini teman-teman. Tuh. Ini bisa menghabiskan nasi sebakul ya. Lumayan lah. Menghabiskan nasi sebakul. Ayo pulang kita. Karena udah sore nih. Serem kali suasananya. Oke, teman-teman.
gua mau undur dulu ya, karena kita mau jalan pulang. Udah siap masuk Brakas.